Zanc naaiv ninh mbuo, mbuo biouv jiou hnangv nor oc. Naaiv, maaz naaiv zoux ndie. Muangx oc. Naaiv aax naaiv zoux ndie oc, naaiv aax naaiv oc. Ni zungv wuov m'nqorngv fiex ga'sie mun nyei ndie. Ga'sie ziangx gaatv daaih bui gai daaih hnangv nor liuz mbuo aengx daaih hnangv naaiv bieqc diuv, daaih diuv guangc naaiv. Liuz, guaix ziangx liuz, hnangv nor paaix daaih. Guaix ziangx liuz, fietv, fietv daaih liuz dangh, yie mbuo zuqc aengx dorh mingh hnangv nor naaiv, pui, guaix pui. Yie mbuo cuotv mingh lorz jiou, mangc gaax ndau wuov buatc jiou nyei fai mv buatc. Lauh haic, naaiv mv dingh norm dorngx oc. Mienh muoz-doic, naaiv jiou yiem naaiv naaiv, mbuo zuqc hnangv nor wetv oc. Zuqc hnangv nor wetv, buatc naaic mbuo biauv zuqc nongc faix nyei, hnangv nor wetv daaih. Wetv daaih mbuo zuqc waan naaiv ga'naaiv, muiv muiv gau porv porv, dapv jienv nyei, guon jienv hnangv nor oc. Dangh haaix ndau aengx buatc maaih jiou maaih ndau maengx, haaix ndau fai ndau maengx maaih norm, ndau maengx. Ganh ndau norm, deix norm, i norm nyei naaiv, deix norm. Ninh se nor oc. Norm ndie, deix norm, deix maaih norm. Deix norm ninh mbuo ningv. Deix maaih norm ninh mbuo ningv oc naaiv. Wetv daaih naaiv. Jiou ndorn, naaiv jiou naaiv oc ni. Naaiv jiou. Wetv mv dongz, wetv mv dongz, wetv ga'jiou buoz mun daaih wetv mv dongz. O, maaih ninh mbuo ningv naaiv. Baauv diuc. Naaiv diuv deix mbaaix aqv. O, naaiv ndiangx-nzungh dengv jienv ninh weqv. Mienh muoz aengx buatc jiou loh yie. Naaiv wuov ziangh hoc lamh nzengc aqv, naaiv wetv deix daaih. Daaih nzuonx mingh nyanc. Ginv deix hnangv nor naaiv nzueic nyei naaiv daaih nzuonx. Wuov, yie naaiv nzuonx taux biauv naaiv daaih benx mbeix saam sic lorqc. Jauv nzuonx go haic. Nqoi nzengc naaiv. Deix yaac nqoi nzengc. Juangv nyei oc, ih zanc naaiv. Ndau wuov taux juangv nyei ziangh hoc aqv. Njaih caaiv gau mbeix nzengc, caaiv huv nzengc. Buatc njaih nyei deic gauh camv hnangv lorqc. Ziux deix dien ndaangc dangh ndau wuov mangc gaax. Haaix ndau buatc maaih jiou camv daaih ziux deix bun mangc. Taux naaiv zaih mv maaih camv ndongc haaix lorqc. Naaiv mienh muoz-doic yie aengx lorz buatc jiou daaih naaiv ziux deix bun mbuo mienh muoz-doic mangc deix. Norm guoqv nyei mienh dongh haih wetv haih daaih gaeqv deix se yaac mv duqv buatc oc. Dongh mv daaih gaeqv deix, ziux deix bun mbuo mangc. Dongh wuov haih gaeqv deix nor daaih buatc ga'youz lorqc, mv haih gaeqv deix nyungc hnangv. Liuz ziux daaih hietv jienv naaiv, dauh oix mangc yaac mangc, mv oix mangc deix yaac mv benx hnyouv. Maaih mienh yaac oix mangc nyei, maaih mienh yaac mv oix mangc lorqc. Buatc wuov deix yaac buatc ga'youz haic aqv. Mv buatc wuov deix yaac se daaih gengh mv gaengh buatc jiex orqc. Ziux daaih hietv jienv naaiv bun mbuo mienh camv. Hnangv nor ndaangc oc, mienh muoz-doic. Daaih yie mingh taux ndau buatc maaih jiou daaih aengx ziux deix bun mbuo mangc wetv jiou nyei jauv hnangv nor. Buangv tongv aqv. Jiou camv daic, kuh wetv daic camv. Hlo daic yietc ndorm mangc gaax naaiv, mienh muoz. Domh jiou. Norm hlo yaac hlo. Mangc gaax naaiv oc. Camv daic gaax naaiv. Camv sun aqv. Camv diemc gaax naaiv. Naaiv, mienh muoz-doic, lomh ndiev njang gau lorz jiou daaih gau aengx buangh zuqc, buangh zuqc dauh cien maengh wuov. Cien dauh daaih lorz duqv jiou nyei ba'lauc wuov, bun ninh. Lorz duqv jiou. Naaiv njang, ndau njang nyei lorqc, kuh mingh nyei. O, yie mv baac buatc loh ndau wuov. Naaiv jiou naaiv. Jiou yie naaiv oc. O, naaiv nzueic nyei deix. Naaiv zeiz hnangv nor. O, naaiv baac, o, naaiv norm mbenc saam sic nyei nor. Norm duqv norm mbenc nengh, o, norm mbenc sorng. Mangc gaax. O, jiex dauh baac lamh buangv tongv naaiv naaic, ninh buatc jiou camv nyei weqv. Yie mv baac duqv deix lorqc ni, nyei duqv mbu'naaiv oc. Gaeqv duqv mbu'naaiv, lamh buangv tongv loh. Aengx guinh dangh jiex ndau nor buangv tongv lorqc, gorngv aengx buatc camv norm deix nor. Jiou deix mbiungc daaih jiou hniev haic ndorm. Jiou ndorm daaih hniev buix jienv kou daic, faaux mv duqv jiex. O, naaiv duqv buangv tongv saah. Ok, ziux deix jienv naaiv bun mbuo mangc jienv ndaangc, deix dangh yie mbuo aengx ziux deix bun mangc. Muoz-doic naaiv se ndau wuov jiou, jiou se hnangv nor oc, norm mbenc nengh norm mbenc sorng hnangv naaiv. Ninh nqoi deix dien hnangv nor, naaiv ninh dangx deix dien nor, norm mbenc sorng hnangv nor, norm benx norm mbenc saam aqv. Lauh buangh nzopv. Naaiv zaih daaih oc. Naaiv deix maaih norm, deix maaih deix. Mbuo, mienh muoz, naaiv jiou mbi mbungx mbiauz naaiv. Dorng hnangv naaiv. Gox nzengc loh. Ndau wuov gengh se dongh mbuo haih daaih deix se duqv wetv, mv haih daaih deix yaac mv duqv wetv oc. Naaiv gengh wetv buov inv gauh lorqc naaiv, taux ziangh hoc nzuonx naaiv, mv baac nzuonx mingh kungx haih jangx jienv jiou hnangv. Mangc gaax naaiv. Gaeqv gau hnyouv sie daaih duqv mbuo naaiv norm, duqv mbuo naaiv mbuoqc. O, yie mbuo hitv kuonx longx nzunc, faaux cie kouv haic. Naaiv yie gaeqv duqv cie jiu naaiv gu'nyuoz oc, naaiv hmuangx daaih mangc naaiv hiuv. Naaiv kungx jiu hnangv ndau bieqc haaix gu'nyuoz zeiz nzengc. Ndau naaiv mbuoqc naaiv yaac jiu, tongv naaiv yaac jiu. Gaeqv jiu mienh cuotv nor, mbuo mangc gaax naaiv haaix dauh oc. Jiex ndau daaih. Mingh daaih, mingh daaih. Ih hnoi gaeqv nyei buonc yie mbuo gaeqv duqv mbuoqc naaiv oc. Gouv daaih gaeqv gorx nangh daic nyei. Ih hnoi yie mbuo gaeqv ndorm 2 mungh bienx nyei dorngx mingh gaeqv taux 3 mungh bienx. 4 mungh bienx. Bun mbuo mangc duqv mbuoqc naaiv ih hnoi. Njiec ndorm lungh duqv mbiungc daaih mingh mv njiec snow nor yie mbuo mingh gaeqv dangh. Mv benx dorh. Buix ninh mv benx. Hnengx yaac mv benx, hnengx ninh hniev dorh nyei ga'naaiv. Hlang ndaauv deix bun mbuo nor, o, yuv, kuv dorh daaih lorqc. Hlang nangv daaih mv buix yaac mv benx. Zoux taah mv zuqc wuov. Daic haic. Ih ndorm mienh muoz-doic mangc gaax snow njiec gorx bun mbuo nyei. Ih zanc mbuo mangc oc, snow camv dingc norm ziangh hoc. Jaax yie mingh ndau saa nziaauc, ndau saa nziaauc yie ndau maengx taux naaiv, yie da'nqaang daaux cing nqorngv nzuonx bung daaih. Daaih yie mingh maengx bung zorng saa nziaauc. Wuov ndiev norm mv baac, wuov mienh muoz-doic, ih hnoi gorngv yie mbuo gaeqv jiu nor mv haih mingh gaeqv. Ih hnoi ndau wuov njiec snow daaih. Liuz yie mbuo naaiv camp, naaiv camp nziaauc hnangv. Ndau wuov ziux deix dien daaih hnangv nor bun mbuo mangc. Mangc gaax yie mbuo mingh maengx, mingh maengx lorz aax ndiangx. Norm baeqc loh, norm mv zeiz gorngv maengx loh. Gaux jiex domh zorng, mangc zong haav bung. Naaiv yie mbuo bietv jiu, bietv jiu kangx, bietv daaih liuz, bietv daaih yie mbuo pui faaux gu'nguaaic. Ziangx pui jienv ndongc ninh mbuo, mbuo sung nyungc-nyungc mbuo bietv deix. Haaix ndorm bietv ziangx ndau maengx deix, guaaih ziangx liuz, buotv ziangx liuz, mbuo bietv daaih kangx. Bietv ziangx dangh, dangh mangc bietv ziangx liuz mbuo zorqv guaaih daaih kangx. Naaiv yie mbuo, ziangx yie mbuo bouh faaux mingh pui oc. Nzunc hnoi ninh hietv ziangx liuz aengx zorqv mangc gaax gu'nguaaic hlang wuov deix. Mv nqaaic. Mv deix maengx bung. Mv nqaai se deix hietv jienv naaic. Ok, naaiv se zuqc hnangv nor zoux, mienh muoz aac. Gauv deix ganh oc. Gauv, mv deix ganh fongv oc. Naaiv mbuo longc liuz mbuo zuqc bung nqaengx hnangv nor oc. Longc gauh haav bung haih seng zuqc naaiv bung luoqc guaix zuqc daaih. Jiu nyei season ziangx aqv, maaih dieh hnyangx hnangv, liuz mienh muoz-doic zungv nduov. Dieh hnyangx mv nzunc mv maaih jiu loh, jiu nzengc naaiv aqv, haaix dauh nyanc se.